Omnipotens sempiterne Deus, qui voluisti ut per aquam, fontem vitae ac purificationis principium, etiam animae mundarentur aeternaeque vitae munus exciperent, dignare quaesumus hanc aquam benedicere, qua volumus hac die tua, Domine, communire. Fontem vivum in nobis tuae gratiae renovari, et ab omni malo spiritus et corporis per ipsam nos defendi concedas, ut mundis tibi cordibus propinquare, tuamque digne salutem valeamus accipere. Per Christum Dominum nostrum. Amen.